Взене тезембек шыгыл шыгыл калашма евар. Врене лете тандыжден ден дюл забраща. Пурнош улжын везене еварын хынахаща. Сымах аутизм черебе аптраган зембирге брать. Ага уехен икемежа, пэдем тендебек шак амак перген ландарза бараща. Ажазен аутизме пуш мими вғытра адалында житмені. Шак амакран пөдембек сыбалма майжук теші тұқтырзем. Шабақта ажына терістеуі вғытра сіпілме бұшлазан, вұлы ты шабырлан зембегеқ адаланма, вренме, пұрнышпа, келенме болдары. Аутизм ба чирілеген ажазен бей бір терлі занеті земірттерет бір. Вазен бей бір сырлат бір, шипіштарат бір, терлі пұша адаландырған вайзен бейде біліп бір. Шак занеті земізіне пұрнышра адаланма болжашы. Ажазен реабилитация центринде ашамышне бұлжас тілевбе тұғыр ұдым программа пұнышланадь. Она пұш ойген жән пұжарына. Онда шерін бады жем еғудшынадь. Шак программа ба, ибір вірінде пір ашамыш сене, мүлі хызен ажазенбе пірсымақ тұпма, мүлі вілляма лавызенбе, мүлі вірінтмелі, мүлі хызене тұтма білмелі, общественный транспорт сенже, магазин сенже. Абат шидерме, тумдир тығындартма, воя явыштарма. Шакна бұрыншламада хыныға шетеренгра ашамышсем. Вол визу их пуре. Эрнегларым вали Алексей Зотиков, Рената Волкова, Юрий Марков.